Vawisun May ni 6, thla 5, 2024, Thawṭanni a nih a, thlirtu le ngaithlatuhai chibai ka buk cheu a. Le a hmasa takin a vel tam ei lo hril ta khawmin hi ei channel hi news tieng panga ei hang hmang a ni bik leiin, chuleiin thlirtu mipuihai popo in lunginsietna kan ngen a, subscriber le viewer hi a tlawm thei leiin ti ngei ei tih. Chuleiin chun chanchin le report mi pe pektu ei pu ta ding khawmin harsatna tam tak um thei ngai a nih a. Chu chuleiin chun mipui lo ngaithlatu le thlirtuhaiin mi lo support a, hma tieng peia hi neka viewer tam le subscriber ei tam theina dingin nangni khawma in theina zawn senga mi lo ṭhangpui dingin kan ngen cheu a. Le tulai chu hmun hrang hranga North East sunga chun ril le thlipui le ṭekna nasa takin sietna a tlung a. Chuleiin chun fe le hung khuolinzin mihai khawm fimkhur tak le mani fena hungna dinghai ngaichanga hma ei lak ṭul a ta. Lo sinthaw mi le ramvak mi ei ni khawmin fimkhur takin ei khawmuol enna, ei khawmuol ngaichanga fena hungna nei dingin fiel cheu ni sien la. Le Manipur tieng ground report ei ngaithlak nawk ding a nih a. Inkapna tieng panghai chu report pek ding ei la nei hri naw a. Siet tuokna nasa tak el a tlung a Manipur-a. Chu chu laia report ei hriet thei ang ang le hmun hrang hranga sietna a tlung danhai ei lo ngaithlak nawk ding a nih a. Tun ei pu a inthawkin report chu lo hei ngaithla sunzawm nawk nghal ei tih le. A hmasain channel lo ngaithlatu sak le tlanga unau Hmar mipui umhai popo a hmasan inzana le ditsakna chibai ka buk hmasa cheu a nih. Manipur ground report ei hriet thei a hei ang ang vawisun khawm ei hung puong nawk ding a nih. Hi zani ni 5, Thlaphur 2024 kha, nikuma May ni 5-a Imphal khawpui sung le a kawl a kieng vela eini Zo hnatlakhai ei biekin Meiteihaiin an raw tam ni tak a nih a. Kha ni khan ei hriet suol naw chun an naw tawpa khawm biekin 30 vel an suksiet a, an raw a nih. Khang khan Meiteihaiin khataka inthawk an hmun hran hrana hai khawm biekin sunghai inza lovin, khang ang khan biekin sunga hai zu dam an dawn a, Khawpibung Aigizang tienga khawm khang ang khan biekin sunghai an suksiet hmasa hmain a sunga lutin pulpit-a hai zu no an dawm a, pulpit chunga an nuom ang tawkin fiemthu an thaw a. Khang khan Meiteihaiin nikum May ni 5-a inthawk khan biekin nasa takin an suksiet a. An suksiethai popo kha national channel-a hai hmu thei ding le WhatsApp le Facebook-a hai an insuo bawk a. Khang khan Meiteihaiin nikum May ni 5-a inthawk khan biekin an suksiet zie le ringtu Kristienhai an theida ve zie khawvel hriet dingin khang khan an lo puong a ni kha. Zani kha chu a champha kum khat tlingna char chu a ni leiin, zani dar 12 vela inthawkin Manipur phai le tlangrama haia van a hung innim a, khang khan kawl a hung inthim a, damte tein a hung inṭan a, ruo le thlipui a hung inthawk a, dar 2 vela inthawk khan Manipur phaizawl le tlangrama haia ruo le thli nasa takin a surin a hrang a. Ei hriet thei dan lem chun zani ta ruosur le thli hrang khan Meiteihai in tam tak a mut siet a. Meiteihai an umna hmun ṭhenkhat lem chu an in a chung le a banghai popo le thlipui phaivuo khan a len hmang vawng a, an khumhai, an almaira le an ṭhungnahai khang ang dam kha a um a, khang kha hmu theiin a video-a haia ei hmu thei a. Chu el khela chun an inhai khawm ril a hung tlahai kha a na mei naw a nih ti an hriet thei a, kut tum neka lien lien, kut tuma dawm ruol, dawm khawp khawp, kg 1 vang vanga rik khawm hmun ṭhenkhata khan a tla a na. Khanghai khan in tuta rangva ei ti hai, ei rangvahai hi chu ienga khawm a ngai naw nih. A deng tlang inhai ei an lang thei dan a lem chu a sunga inthoka a tlanna lakhai dam kha Hmarhai chun batieng ei ta, batiengin awng ang el khan an inchunghai an awng a. Kha kha an awnghai kha thliin a zuk lak nawk a, khang ang khan khaw tieng tienga a mut thek zo a nih. Khanghai kha zani le vawisunhai Meitei hnam dang mi vaihai thir ser chawr pawlin rickshaw-in a sip sipin khaw hnawm vela thlipuiin a pei hawnhai kha an rut khawm tawl a, khanga an phur lai rickshaw puhai khanghai khan an phur lai khawm hmu ding tam tak a um bawk a. Chu el khela chun Meiteihai an khawpui Imphal le khawte hmun dang danga hai khawm rel kha kemit chen chena pal dingin a um a. Motor tlan vel khawm kha nasa takin a sukbuoi. El bakah hi Mazai Lambi an ti tuva, Kakching tieng le Bishenpur inkara lampui zuk fe sa Mazai Lambi an ta. Sawnglai phei vel le tuta Kakching khang tieng pang vela lampuihai kha ei zuk en an le lam sir tuka thingkung lien tak tak an phunhai lampuia khang zawnga tlua motor fe ding lo dal tawka khanga tlu khawm kha tam tak hmu dingin a um a. Chu el khela chun tuva an inhai a mut siet hnunga an thosilenhai dam kha electric bana, electric hruia intang thosilen khawm hmu theiin a um bawk a nih. Chuong ang chun hi ei lo hriet thei danin Meiteihai in hi a tlawm tawpa in 1000 neka tam hi zani ta thlipui phaivur hrang khan a mut siet a. Chun a mut siet el chau ni lovin nakie ta ei zuk hril, rielin a deng ei ti hai kha. Khang anga rielin a deng kaw chep chup tak hnung kha, a ina zuk dang thei nawk hlak ni ta lo. Tuhin Imphal khawpui sunga hardware store tuta rangva zawrnahaia chu a man hi an sukinsang ta khawp el a, an inkai tung tir a. Khang ang khan Meiteihai in le lo an bawl dan ding le an khawsak dan ding hi an buoithlak em em a nih ti hai lo hriet thei el baka tuhin temporary relief camp ei ti a, tuta in le lo sihai po po kha an hei um khawm nawk a, a buoiin an buoi a nih tuhin Meiteihai. Chu chu khela chun tuva poultry farm ei ti ar vaina, hieng ang hmun tam tak kha a chunghai a deng siet a, hawk a, rielin an ar vaihai khanghai po po kha rielin a zuk deng nawk a, an ar chu a thi a thi chu an bumin an inbum rem rum tawl el a nih. Khang ang khawp khan an varakhai chenin an arhai le a deng hlum a. Hi a bik takin chungleng vatehai, Chongzong Chawmana ei ti Vathu le Phairama Tlantla le Peleu ei ti hai, vatehai khawm tam tak riel hin a deng hlum a nih. Ei lo hriet thei dana chun ṭek tla khawmin mi pahni lai a deng hlum ti kha ei lo hriet a. Hi pakhat chu Thoubal district-a um Lourembam Basanta Singh kum 53, ama hi Thoubal-a, Thoubal tienga a ni a. Lo sin thawna hmuna ama hi ṭekin a deng hlum bawk a. Chun Kakching-a Huidrom Nilakanta kum 45, ama bawk khawm hi a nuhmei le loa sin thawa um an na. Lo ṭhua an um lai ṭekin a hung deng a. A nuhmei hi hliemna tak le a la hring a, a pasal ruok hi chu tuva Huidrom Nilakanta kum 45 mi ama khawm hi a thi a nih. Hei zuk ngaituo an le, Meiteihai thilthaw dan indik lo po po kha annihai khawmin an uala hai an ziek a. Vawisun May ni 5 ni hi Manipur-a Zo Kukihai bikin ei suksiet ni, i khang anga ei raw pek ni a ni leiin ei chunga hin tuhin harsatna vangduoina hung tlung a nih tia ziek pawl khawm an um a. Khang ang khan Meiteihai hi nasa takin an buoi a nih ti kha ei lo hriet thei a. Chuongchun an Chief Minister khawm ni lovin Chief Minister, thlem hmang Minister Biren Singh chun hieng harsatna le buoina tuoktu zani ta thlipui le phaivuo chu bakah rielin a deng sie ta, in le lo chanhai, khanghai po po khan a detail-in an in le lo an chanhai, chu chun an ranvai an chanhai khanghai khawm kha hung ziek thla dingin thupek a nei bakah district tina DC hai kawla chuong chu an rang thei ang tawpa submit-a ṭhangpuina khawm an hmu vat theina dingin tiin an Chief Minister chun thupuongna a nei bawk a nih. Chuong ang chun vawisun nihai chenin Meiteihai hi an buoi a nih. Eini Manipur-a tlangmihai chengna district hmun hrang hran, hieng Kangpokpi district le hi Saikul subdivision tieng a na, chun Pallel tieng, Tengnoupal district le Moreh khawpui sung a na, chun hi tienga Lamka Tuiṭhaphaia khaw hran hran le thingtlang tieng, Singngat tieng ni sien, Pherzawl tieng ni sien, eini tlangmihai, Non Nagahai ei chengna rama chu, ni e, thlipui khawm a hrang, chu chun riel khawm a tla, ṭek khawm a tla, ana chu Meitei phai rama tla ang hin ṭek khawm a tla bek bek naw a, mihriem hringna tu khawm thi pha ei um naw bakah, riel tlahai khawm chuonga ranvaihai chen le chungleng vatehai chena deng hlum theitu ding chun hieng ang hin rielhai khawm a lienin a tla naw a. Mihriemin ei tuor thei pangngai, kum danga riel tla pangngai ang khan a tla a nih. Meiteihai rama ruok chu mei mei a ni naw, riel tlahai khawm hi lien tak tak vawng a nih. Khang ang khan a hmun ṭhenkhata ei hei hmuhai lem chu kutpha chunga hin an zuk sie khawma, kutpha hin ei fun zo naw am a ni aw ti ding khawpa rielhai kha lien a na. Khang ang khan mihriem lubura deng fu lem sien la chu dam ngaina hi a um naw reng reng a nih. Chuong ang chun Meitei rama riel nasa takin a tla, ṭek khawmin mi pahni lai chu a deng hlum a nih. Iengzam a thi le hliem an um hi Meiteihai hin an hril suok nuom naw a chu, a dang dang khawm a thi le hliem um ngei dingin an hril bawk a nih. Tin, ei hril nuom nawk pakhat chu, Meiteihai hi ramhuoi khawhribi an ni leiin puja an ti a, hi hi an ai enna, an lekhabu, thiempuhan, an thiempuhan an nei ve a na. Chu an thiempupa puja'n a hril lawkna kha ei lo hriet ka ring a. Facebook, WhatsApp group hmun ṭhenkhat khata khawm an hung insuo ta a. Puja-a an hotupa chun hieng hin, an thiempupa chun hieng hin a ziek a. Hi tukum June ni 15 chena tuva Manipur-a Meitei le Zo Kukihai indona le buoina hi June ni 15 chena a re ding a nih. June ni 15 hma hin indona nasa tak um a ta, ni thum sung a zawnin tawp um lovin indo um a ta, chu zoa chun Manipur-a hin inremna a um ta ding a nih, tiin a hung puong nghe nghe a. Chu umzie chu tuhin Meiteihai hi einihai le inbei ding hin nasa takin an inbuotsai ṭan a nih ti kha ei lo hriet thei dingin ei hung puong nuom a. Chuleiin hmun tin le ram tina um volunteer le pasalṭhahai nasa taka in lo inralring a, Meiteihaiin an mi hung bei ding hi, hi taka hin eini khawmin theipatawp suoa ei lo do let ve a, ei ṭhang ei lo lak theina dingin hi ni 40, vawisun hi ni nga ni ruk an ta a, June ni 15 chena ding chun ei zuk hisap a le May hi, May thla hin ni 31 a nei a, ni 40 vel chu a la um a, ni 15 June chen ding chun. Amiruokchu kha hma khan Meiteihai hin an insingsak dan le an inbuotsai dan chun kha kha hma ngeia an mi hung bei tum khawm niin an lang a, ieng po khawm ni sien la, Meiteihai thuhril hi chu zuk ringpui rak rak ding chi khawm a ni naw a, anni an ai enna, an dawi lekhabua inziek a ni tlat leiin anni chun an ring ding a na. eini ruok chun ei va ringpui bek naw a. Iengkhawm ni sien la an thaw thaw an hung thaw an ta, eini tieng pang ieng lai khawma ei lo inralring a, ṭhang ei lak kha a poimaw a nih ti kha ei hung hril nuom ni sien. Ei umna Manipur-a Zo nauhai umna district hmun hran hran, Moreh tieng, Tengnoupal, chun Mapho dam, Saikul, Kangpokpi tieng, chun hi va Keithelmanbi tieng ni sien, chun Khosabung, Kangvai, Lamka, chun Sangaikot tieng, Sugnu tieng ni sien, Langza, Tuiring tieng ni sien la, silaia inkapna a um naw a. Meiteihai hi an buoi nasa em em a, an hotupa Korounganba Khuman chun hi buoina le harsatna hi nasa takin a tlung a, iengkhawm ni sien la, hi harsatna tuoktuhai laia hin Arambai Tenggol le Meitei Lipunhai khawm mi tam takin um a nih ti kan hriet a. Sum le paiin ṭhangpui thei naw unlang cheu khawm, mihriemin a ṭha beka ṭhangpui dan kan ngaituo ding a nih, a tiin thusuo dam a hung siem a nih. Meiteihai hin vawisun ni chen hin thil um danhai popo, thil tlunghai popo hi einihai an mi lan tum vawng a. Tuva thlipui le ruopui hung sur a, riel le ṭek hung tla a, Meitei mipuihaiin harsatna namen lo ei tuok khawm hi thil dang iengkhawm a ni nawh. Zo Kukihaiin poppy an chingna dingin thingtlang rama thing le ruo popo an sat rem vawng a, chuong le chuong lei chun tuva khawmuol boruok khawm hin a um dan dingin a um naw pha a, keiniin harsatna kan tuok pha a nih ti damin an hung insuo mei mei a nih, Meiteihaiin chuong ang chu a ni a nih. Awle, chanchin taluo dang puong ding a um naw a. Khahai po kha vawisuna Manipur-a dinga ground report ei pek theihai chu an ni a nih.